Eric. Motor, motor. Sawa kiraho muri misi kukimuhe. Nta kibazo reka tugende. Yashaka umusema. Byagendaga. Ariko man tugize mu minsi mikuru. Nanjye nabyumvise ariko nyine nabidasanzwe. Uyu munsi mukuru njye ndashaka kukugurira akantu. Akahise. Aho kubungu turatumize y'ikimana. Hamagara seriveri. Seriveri. Muhamagare mana ze. Bangukana ko kunywa hano. Nazo. Karame, twafashe iki? Niyo twavuga. Agenda uramenye. Wewe genda tuzanire nunza imiranje irimo chips na rice hamwe na Coca-Cola uzane n'uturahure two kunywera. Kandi je turi kwihuta man. Ugire vuba twegane. Ndahavumba. Soroko katuguse n'ibyari kibazo. Umva Jesu ntango namo. Jesu sorera. Sora nje namo nakemera mane ko tumu. Oyi, Ari n'ikivumba. ahantu hose araje arahagira. Kirahumurirwa. None ejo bundi reka mutere story. Cyansanze ahantu ndi kwirira bro. Njye kubona mbona kiraje. Kise cyicara man. Nari wasi. Urakoze cyane. Ubungubu ibiganiro byose rwose turatubisoreza. Wala lai sanu. Nana kafra. No. Sinabivuze. Birangije. Sinabivuze. Iki kintu kirahumba. Aho mbere, urebe. Baburetse. Reba Jesus. Areba ashakira gutora akanuza karaburekezo wakibonye Kandi reka mbe nk'ifatira. agusha zino rinete zacu zira Sama taratara. Kiri kutubira. Rambonera sha Wala lai sanu. Nana kafra. Ibintu mubaga muri kubivuga rero. Wala lai sanu. Nana kafra.
noheli yo irakubuye hano nta n'ikindi kintu hita ufata n'ingofero yawe Injuriye Noheli kabisa. Aryoherwa.